Poème 26. Caprice, partie 5. Monsieur Prud'homme. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J. C. Gouane. Il est grave. Il est mère et père de famille. Son faux col engloutit son oreille. Ses yeux, dans un rêve sans fin, flottent insoucieux. Et le printemps en fleurs sur ses pantoufles brille. Que lui fait l'astre d'or, que lui fait la charmille, où l'oiseau chante à l'ombre, et que lui font les cieux, et les prés verts, et les gazons silencieux. Monsieur Prud'homme songe à marier sa fille, avec Monsieur Machin, un jeune homme cossu. Il est juste milieu, botaniste et pansu. Quant aux faiseurs de vers, ces vauriens, ces maroufles, ces fainéants barbus, mal peignés, il les a plus en horreur que son éternel coryza, et le printemps en fleurs brille sur ses pantoufles. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public.